Yo, what's up guys? Kembali lagi di Giset Channel. Di video kali ini kita bermain Thomas di negeri Sodor guys ya. Oke, nampaknya Thomas yang barusan melayang guys. Gak ada realnya guys, ajaib guys. Di video kali ini Thomas sambil terlihat guys ya. Keretanya sambil terlihat guys. Ini keretanya bisa terlihat guys. Oke, sebelumnya jangan lupa like, comment, dan subscribe nih guys ya. Selamat menonton guys. Oke, kita mulai guys ya. Kita mulai dari jalur awal guys. Bantu doa semoga kita selamat sampai tujuan guys ya. Wah, ada tiga goals deh. Oh, kita disuruh untuk memasukkan manusia-manusia nih guys ke dalam gerbong guys ya. Oke guys, kita berhasil memasukkan manusia-manusia konyol ini guys ke dalam gerbong Thomas. Oke, selanjutnya kita mendapatkan tugas apa nih guys? Wow, apa nih guys? Wah, ini kayaknya kandang apa guys? Oh, kandang kambing guys. Wow, kandang kambing guys. Oke, kita lanjut dari jalan guys ya. Oh, kita dipindahkan untuk apa nih guys? Untuk memindah gerbong kah ini? Kurang paham juga kita guys. Oke, kita akan memindahkan gerbong ini guys ya. Nah, udah. Dua lagi guys, udah. Sebentar lagi nih guys. Tuh. Kak ngerti guys. Lanjut aja guys. Oke guys ya. Kita akan melewati tebing guys. Melewati di tebing guys. Wah, sangat seram guys ya. Wah, nampaknya bawah ada sungai guys. Kalau kita melewati terowongan guys. Oke, kita miring guys. Oh, tidak, kita miring guys. Oh, oke, kita miring lagi guys. Hati-hati guys ya. Kita lebih berhati-hati guys. Wah, ini terowongan kita guys. Wah, miring guys. Wah, nampaknya di depan gak ada sungai, ada laut guys. Wah, bahaya banget nih guys. Jalannya guys, sangat meter kali guys. Waduh, mana nih guys? Oh, akhirnya kita bisa melewati jurang gunung yang sangat mengerikan guys ya. Oke. Wah, kita berhasil guys. Kita berhasil guys ya melewati semuanya guys. Kalau kita akan melanjutkan misi selanjutnya guys ya. Kita memilih misi sapi guys. Kita melewati misi sapi guys. Oke. Kita lanjut ke misi selanjutnya guys. Oke, kita mulai guys ya. Kita harus berhati-hati guys. Oh, nampaknya kita bisa memilih kereta apa enggak? Oh, ya bisa guys. Oke. Kita akan memilih jalan sebelah kanan guys ya. Kita milih jalan sebelah kanan guys. Oke. Lanjut guys. Gaskan cuy. Udah terlalu guys ya. Oh, nampaknya ada kapal lewat guys. Kita harus membuka jembatan ini guys agar kapal bisa lewat guys ya. Oke guys. Lanjut. Oke guys. Namanya kapal sudah berhasil melewati jembatan ini guys ya. Wah, namun kita berhasil guys. Oke. Lanjutnya kita akan memilih misi siapa nih guys? Wah, nampaknya kayak di kebun guys. Oke, kita akan melanjutkan misinya guys ya. Semoga kita berhasil sampai tujuan guys. Oke, lanjut guys. Oke, nampaknya kita berhasil guys ya. Kita mendapatkan ini guys, kebun nih sama kegiatan ini guys. Wah, kita nambah koleksi guys ya. Wow, nampaknya kita dihalang oleh kambing guys. Kita dihalang oleh kambing guys ya. Kita pindahkan ke tepi jalan dulu guys. Oke, kita berhasil menepikan
kambing-kambingan guys ya. Oke, selanjutnya kita akan ambil misi kincir angin nih guys, kincir air guys. Oke guys ya, ini kincir air guys. Oke, kita lanjut guys ya. Kita bisa memilih kereta-kereta guys. Oh, nak menjelak bisa guys. Get the mega bundle to add even more to your train set. Oke guys ya, kita akan melanjutkan perjalanannya. Oh, ini nampaknya di malam hari guys, sangat gelap guys ya. Ini jalannya menanjak guys ya, dan menurun. Oke, kita akan memilih jalan yang sebelah kanan guys. So kita belok ke kanan guys ya. Nah, kita terang lagi guys, siang lagi nih guys. Kemudian kita akan memilih jalan ke kiri guys ya. Wah, kita belok-belok guys ya, banyak belokan nih guys. Oke, kita berhasil menurunkan penumpangan dengan penuh rintangan guys. Oke guys, kita akan melanjutkan perjalanan kita guys ya. Kita akan belok ke kanan guys, biar selamat sampai tujuan guys ya. Oke, kita langsung gaspol guys. Wah, nampaknya ada gambar babi guys. Oke, kita lanjut guys ya. Kita akan lurus aja terus guys, dan melewati terowongan nih guys ya. Wow, jalannya sangat berelok-elok guys. Oke guys, kita akan memilih jalan ke kiri guys ya. Oke, kita balik ke kiri lagi guys. Wah, nampaknya air terjun guys. Kita akan melewati air terjun guys ya. Wow, oke guys, kita belok ke kanan ke kiri guys ya. Wah, nampaknya kita menaiki gunung guys. Waduh, kita melewati jembatan guys ya. Oke, kita menurunkan. Oke, kita wah, namanya teman kita kesusahan guys. Kita akan membantu ini guys ya. Kita akan membantu ini guys. Loli. Wow, ya coba. Nampaknya kita berhasil nampak kita berhasil membantu teman kita yang terhalang oleh bebatuan guys ya. Oh gitu, oke, kita akan lanjut di misi selanjutnya guys ya. Kita akan lanjut di misi selanjutnya guys. Apakah kita bisa menyelesaikan misi selanjutnya guys ya? Tahan berteroret nih guys, berteroret. Wah, nampaknya jalannya sampai berkelok-kelok guys ya. Wah, nampaknya kita melewati tebing-tebing dan rumah-rumah guys. Wah, nampaknya di istana guys. Oke, dan di sebelah kiri aja guys ya. Oke, kita belok ke kanan guys. Kita belok ke kiri guys. Oke, kita akan melewati terowongan guys ya. Terowongan yang gak ada di barat ini guys. Oke, kita akan lurus terus dan melewati terowongan guys. Oke, nampaknya jalan yang berkilo-kilo banget guys ya. Ini langsung kita gaskan cuy. Full gas guys ya. Kita memilih sebelah kanan guys. Oke, kita belok ke kiri, ke kanan, ke kiri, kanan, kiri. Wah, nampaknya ada babi-babi guys. Kita pindahkan babi-babi ini dulu guys, biar kita bisa lewat daerahnya guys ya. Kita lewat babi-babi dulu cuy. Kita pindahin babi-babinya guys ya. Oke, wah, nampaknya kita berhasil menyelesaikan misi kita guys. Oke, dan kita akan lanjutkan misi selanjutnya guys. Kita pilih misi istana merah nih guys. Misi apa kan nih guys? Oke, kita belum tahu guys ya. Kita akan mengambil misi itu guys. Oke, gaskan cuy. Ya, ke kanan guys ya, lurus, dan kita mendapatkan misinya tuh guys. Misi apa kayak itu guys? Kayak belum tahu juga guys. Wah, yang pinggir air guys ya. Kita main nambah koleksi guys. Oke, kita lanjut guys.
ke kiri, ke kanan, ke kiri lagi guys. Oke, lurus bisa. Where to now? Dan terus. Wah, kita akan mencapai garis finish guys. Saya belok kiri guys. Belok ke kiri. Two. Visit Dan the akhirnya kita finish guys ya. Nine toys to Oke. place your train set. Oke guys ya, sekian video dari kami. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Dan tonton video selanjutnya. Bye-bye.